Ditanyakan pula kepadanya sebagian orang arifin, manusia orang banyak mengatakan bahwa kamu adalah seorang dari tujuh. Menurut sebagian pendapat ulama, wali autad itu ada tujuh orang. Ada yang mengatakan empat orang wali autad. Kan wali itu macam-macam, ada wali kutub, ada wali autad, ada wali abdal. Macam-macam, menuju puluh macam ngaran wali ini tuh. Nah, dari tingkatan yang paling tinggi, aktab, kutub, sampai wali tingkatan yang paling rendah. Di antaranya itu ada golongan wali yang disebut dengan autad. Nah, itu ada yang mengatakan tujuh orang. Jadi, ada orang yang mengatakan kepada salah seorang, "Kamu adalah seorang dari tujuh orang autad." Artinya, pian ni termasuk orang nang batujuh kah wali autad? Ujar nang batakun. Pian ni termasuk wali autad nang tujuh nitu kah? Maka ia menjawab, sidin menjawab, "Saya adalah tujuh wali semuanya." Aku ni katujuhnya, ya aku saikung ni, jar sidin, kada saikung. Katujuhnya, ya aku. Saya adalah tujuh semuanya. Ia lalu mengatakan, "Apabila kamu semua melihatku, maka sungguh kamu telah melihat 40 wali." Wali abdal itu ada yang mengatakan jumlahnya 40, ada yang mengatakan wali abdal itu jumlahnya tujuh. Nah, ujar sidin, siapa nang malihat aku sama lawan malihat 40 wali. Ini alahan pada wali lagi. Seseorang bertanya kepada sidin, "Bagaimana bisa? Kaya apa itu pian kaya itu? Melihat pian ini sama melihat 40 wali. Nah, sedangkan kamu hanyalah satu orang. Pian ini saikung aja." Ia menjawab, "Karena sesungguhnya saya telah melihat 40 wali. Saya telah melihat 40 wali. Dan saya mengambil dari setiap wali itu satu akhlak dari akhlak-akhlaknya." Nah, jadi dalam diriku ini takumpul semua akhlak 40 para wali nang mana aku menuntut ilmu kepada mereka itu. Jadi siapa nang melihat aku ini sama melihat 40 wali. Nah, itu pahamannya kaya itu. Dan ditanyakan kepadanya sebagian orang arifin, "Sampai kepada kami khabar bahwa kamu telah melihat Nabi Khidir alaihi salam." Ujar orang, ada habar pian ni batamuan Nabi Khidir, bujurlah? Nah. Maka ia tersenyum dan berkata, "Tidaklah ajaib orang yang bisa melihat Nabi Khidir." Orang nang bisa melihat Nabi Khidir itu kada ajaib. Karena bila melihat Nabi Khidir itu misalnya orang tu pasti ke surga, kada jua. Bila orang melihat Nabi Khidir misalnya pasti wali, kada jua. Memang orang melihat Nabi Khidir, orang beruntung, itu bujur. Orang melihat Nabi Khidir itu orang nang beruntung, itu bujur. Cuma kada ajaib kalau hanya sekedar melihat Nabi Khidir. Akan tetapi, ujar sidin, yang ajaib adalah dari orang yang Nabi Khidir hendak melihatnya. Itu nang ajaib. Kalau melihat Nabi Khidir tu gampang, banyak haja melihat Nabi Khidir. Kalau aku, jar Nabi Khidir handak batamu, aku kada hakun menemui Nabi Khidir. Nah, itu nang ajaib. Nabi Khidir nang mangatuk lawang kada kubukai, apalagi nang lainnya. Tidaklah ajaib orang yang bisa melihat Nabi Khidir, tetapi yang ajaib adalah orang yang Nabi Khidir hendak melihatnya. Nabi Khidir nang handak manamui. Maka ia terdinding daripadanya. Kada kawa batamu. Nabi Khidir handak manamui aku, kada kutamui. Diceritakan dari Nabi Khidir alaihi salam bahwa ia berkata, "Tidak sekali-kali pada suatu hari saya berbicara dengan diriku, maka tidak tertinggal satu pun, satu wali pun, melainkan saya telah mengenalnya." Jar Nabi Khidir, wali-wali itu aku patuhan samuaan kenal. Kecuali pada satu hari itu saya melihat wali yang saya tidak mengenalnya. Tapi ada wali nang Nabi Khidir itu kada mengenali pada itu wali. Nah, artinya bahwa seseorang wali yang duduk di suatu tingkatan tertentu, dia itu hanya bisa mengenali wali-wali yang setingkatan dia atau wali-wali yang berada di bawah tingkatannya. Kalau wali-wali yang berada di atas derajat inya, itu mungkin inya bisa kada kawa mengetahui pada itu wali dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wali di tingkatan, kan ada wali kutub, ada wali autad, ada wali abdal, ada wali disebut az-zuhad, ada wali disebut al-ubbad, macam-macam jenisnya wali itu. Nah, tingkatannya pun di sisi Allah berbeda-beda. Nah, wali itu inya kenal pada itu wali nang satingkatan inya atau nang di bawah pada inya. Nah, kalau wali-wali yang di atas pada inya, inya kada tahu pada itu wali. Nah, itu pernah diceritakan, ada seseorang guru mencoba firasat hati daripada muridnya. Nah, ujar muridnya, ujar si guru, "Ikam, wahai murid, hari ini duduk di pasar. Dan aku minta ikam menghitung mulai pagi sampai urang magrib, menghitung 40 wali. Nah, gunakan ilmu firasat nang kuberikan kepada ikam untuk mengetahui mana wali, mana kada." Jadi si murid ni imbah subuh turun ke pasar. Nah, duduk di warung. Duduk di warung. Lihati urang liwat. Oh, ini saikung wali. Pinandu. Nah. Oh, wali dua. Nah, wali tiga. Sampai sudah 39 wali. Dalam hati aja mencatat nih. Urang kada nang tahunya, oh, ini saikung wali, saikung wali. Sampai sudah 39 wali, tinggal lagi saikung wali. Lalu sudah parak magrib udah ari. Mana saikungnya nih, taliwat kah, kada tahitung dimapa kah nih. Maka jar guru harus dapat 40 wali hari ini. Jadi begitu sampai urang adzan magrib, manggawil tukang warung, eh, gitu, tukang warung, ini nang ka-40 nah urangnya. Nah. Artinya apa? Bahwa ada nang kada tahu kalau wali itu di atas daripada tingkatannya. Wali itu tahu nang kawan-kawannya dan nang di bawah dari. Kalinya duduk di rumah wali, di warung wali, sakalinya kada tahu pada itu wali. Nah. Jakanya tahu nomor satu dihitung tadi kan. Ini magrib sudah ari kada dapat jua. Nah, jangan digawil, hanyar tahu. Nah, Nabi Khidir pun berkata, ujar Nabi Khidir, "Tidak sekali-kali pada suatu hari saya berbicara dengan diriku bahwa tidak tertinggal satu wali pun, melainkan saya telah mengenalnya. Kecuali pada suatu hari itu saya melihat wali yang saya tidak mengenalnya." Nah, ingat situ.